Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, petang hari ini kembali kita akan memperincikan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' berkaitan dengan rukun-rukun salat. Dan beliau perincikan rukun-rukun salat menjadi 18. Dan kita telah pelajari bahawa sebahagian dari apa yang diperincikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' dijadikan oleh sebahagian ulama yang lain menjadi satu rukun. Artinya ada dua rukun misalnya yang diperincikan oleh Imam Al-Qadhi Abi Syuja' dijadikan oleh sebagian ulama yang lain sebagai satu rukun. Seperti apa yang kita akan pelajari di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Apa yang akan kita perincikan insyaallah adalah rukun yang kelima, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Tapi jika kita ringkaskan, ia sebenarnya hanya ada dua rukun. Ini kerana Al-Qadhi Abi Syuja' jadikan tumakninah sebagai rukun yang terasing, rukun yang terpisah. Beliau sampaikan di sini misalnya, rukun yang kelima adalah ruku'. Dan rukun yang keenam adalah tumakninah. Rukun yang keenam adalah tumakninah pada ruku'. Kemudian rukun yang ketujuh yang ditulis oleh Al-Qadhi Abi Syuja' adalah i'tidal. Dan rukun yang kedelapan adalah tumakninah pada i'tidal.
Dan jika kita pelajari pada sebahagian buku yang lain, kita akan jumpai mereka himpunkan dua rukun ini menjadi satu. Artinya mereka mengatakan ruku dengan tumakninah, kemudian i'tidal dengan tumakninah. Apa perbezaan antara kedua pandangan ini, kedua pendekatan ini, di mana sebahagian menjadikan i'tidal sebagai rukun yang terpisah, dengan sebahagian dari ulama lain yang menjadikan i'tidal menjadikan tumakninah sebagai rukun yang terasing, rukun yang terpisah, dengan sebagian ulama lain yang menjadikan tumakninah sebagai syarat ataupun bahagian dari ruku itu sendiri, bahagian dari i'tidal itu sendiri. Perbezaannya hanya berkaitan dengan teori, hakikatnya sama. Maksudnya, jika seseorang ruku dengan betul, jika seseorang melakukan ruku dengan betul tetapi tidak tumakninah, maka ikut kepada perincian Al-Qadhi Abi Syuja', dia telah melakukan satu rukun dan meninggalkan satu rukun yang lain. Dia dah ruku, dah betul dah ruku. Ruku yang dia lakukan dalam bentuk yang sempurna. Maksudnya pergerakan dia ruku, orang nampak dia ruku dengan betul. Tapi ketika dia tidak tumakninah, bermaksud dia telah meninggalkan rukun yang keenam. Orang yang sholat dengan sengaja meninggalkan rukun, maka sholatnya tidak sah. Ini pandangan Al-Qadhi Abi Syuja' yang menjadikan tumakninah sebagai rukun yang terpisah, rukun yang terasing. Sedangkan para ulama lain yang menjadikan tumakninah sebagai bahagian dari ruku atau syarat ruku, maka orang yang ruku dengan cantik, jika tidak tumakninah, maka mereka mengatakan dia belum lagi ruku, karena ruku yang betul mesti ada tumakninah. Dalam dua pandangan ini, solat yang tadi dilakukan tanpa tumakninah disifatkan sebagai solat yang tidak sah. Perbezaannya, yang satu menganggap dia telah melakukan satu rukun, yaitu ruku, tapi meninggalkan tumakninah. Sedangkan mengikut kepada pandangan yang lain, ruku belum lagi dia lakukan, karena ruku yang betul wajib dilakukan dengan tumakninah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ruku adalah diantara rukun salat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan perintahnya di dalam Al-Qur'an, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan perintahnya di dalam banyak hadis-hadis yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perbuatan ruku adalah perbuatan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam solat-solat yang ditunaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ruku menjadi rukun di dalam solat adalah perkara yang disepakati oleh semua umat Islam. Semua ulama, tiada perbezaan pandangan di antara mereka berkaitan dengan ruku, bahwa ruku adalah rukun di dalam solat. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk ruku, warka'u ma'ar raki'in, dan ruku'lah bersama dengan orang-orang yang ruku'. Maka sesiapa yang salat kemudian di dalam salatnya dia ruku', maka dia telah mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan cara yang paling utama untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan menunaikan apa yang Allah perintahkan kepada kita. Maka ruku adalah jalan di antara jalan yang paling utama untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Tak perlu pergi ke hutan, meninggalkan manusia untuk fokus hanya berzikir kepada Allah. Sebab untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Di antaranya adalah dengan menunaikan apa yang Allah perintahkan, dan di antara perkara yang Allah perintahkan kepada kita adalah untuk kita rukuk. Kemudian rukuk adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam Islam atau dalam syariat yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada ruku melainkan di dalam solat. Tiada ruku melainkan di dalam solat. Ini berbeza dengan sujud. Sujud, ada ibadah sujud dalam agama Islam, dalam syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ada sujud yang kita lakukan bukan dalam solat. Nanti kita akan perincikan, ada sujud syukur. Kita akan pelajari ada sujud Al-Quran, sujud tilawah, yang perkara-perkara itu kita lakukan boleh jadi di luar salat. Tetapi ruku, tiada ruku dalam syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam syariat Islam, melainkan bahagian dalam salat. Maka jika kita jumpai di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya, irka rakaataini, rukuklah 2 kali. Maksudnya adalah salatlah 2 rakaat. Kenapa? Karena dalam syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam syariat Islam, tiada ruku yang terasing dari salat. Artinya kita tak boleh kita pergi ke masjid kemudian Allahu Akbar, ruku sahaja. Meskipun kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menundukkan badan kita, meskipun di dalam ruku itu kita membaca zikir-zikir yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi itu bukan ibadah yang bersesuaian dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia boleh disifatkan sebagai bid'ah yang sesat. Bid'ah yang sesat, kita melakukan satu ibadah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak memberikan arahan, petunjuk dan contoh berkaitan dengan perkara itu. Contohnya adalah orang yang ruku sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala bukan dalam salat. Ruku adalah ibadah yang hanya kita lakukan di dalam salat. Kemudian ruku juga adalah bahagian dari perkara yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jika kita salat dan kita ruku, selain kita telah mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, kita juga mengamalkan apa yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dicontohkan dan diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan berkaitan dengan ruku, sama ada kita asingkan antara rukun yang kelima dengan rukun yang keenam, ruku, dan yang keenam tumakninah pada ruku, ataupun kita jadikan tumakninah sebagai bahagian dari ruku atau syarat untuk ruku. Maka kedua pandangan ini pada hakikatnya tiada perbezaan padanya. Pada kedua-dua pandangan ini, orang yang melakukan ruku wajib melakukannya dengan betul dan wajib ada tumakninah. Kemudian ketika kita memberikan perincian tentang ruku, kita boleh pelajari beberapa perkara berikut. Poin yang pertama berkaitan dengan ruku adalah hukum hakam ruku. Yang pertama adalah selepas kita berdiri, kita membaca surah Al-Fatihah yang telah kita perincikan dalam pertemuan yang lepas.
Pada rakaat yang pertama, rakaat yang kedua disunahkan untuk kita membaca surah selepas surah Al-Fatihah. Kemudian kita akan pindah kepada rukun yang kelima, yaitu ruku. Maka hukum hakam yang pertama berkaitan dengan ruku adalah kita tunduk hanya untuk ruku. Maksudnya niat kita turun ke bawah, niat kita menundukkan badan kita adalah untuk ruku, bukan kerana perkara yang lain. Kita ambil contoh misalnya, terkadang kita hafal satu surah dari Al-Quran, dan kita tahu bahwa di dalam surah itu ada ayat sajdah. Kita hafal surah dan kita tahu dalam ayat itu, dalam surah itu ada ayat sajdah, ayat yang jika kita baca, kita dengar, kita disunahkan untuk sujud. Hari itu pula kita menjadi makmum. Kita bukan jadi imam, kita jadi makmum. Imam baca surah yang kita dah hafal itu, yang kita tahu ayat sekian-sekian adalah ayat sajdah yang disunahkan untuk sujud. Maka sampai kepada ayat itu, imam mengucapkan Allahu Akbar, maka kita pun Allahu Akbar dengan niat dalam hati kita mahu sujud. Betul? Sebab dah hafal surah itu. Kita jangkakan imam akan sujud. Tapi ternyata imam tidak sujud, imam ruku. Kita dah turun ke bawah. Apa yang kena kita buat? Patah balik berdiri. Kena patah balik berdiri. Tak boleh dari bawah, tadi kita dah hampir sujud, kita dah turun ke bawah. Dari bawah naik dan terus ruku. Kenapa? Sebab pergerakan kita turun tadi bukan untuk ruku. Apa tadi niat kita? Sujud. Berarti ruku adalah rukun yang dimulakan dengan kesengajaan. Dimulakan dengan kesengajaan. Bergerak dengan sengaja untuk ruku, bukan untuk perkara yang lain. Boleh kita tulis maklumat itu? Bergerak, menundukkan badan, untuk ruku, bukan kerana sebab yang lain, bukan kerana perkara yang lain. Okey. Sebaliknya. Apa? Imam sujud, kita geruk. Okey. Bagaimana jika sebaliknya? Imam sujud, kita berada dalam keadaan ruku. Sepatutnya yang betul adalah kita kembali kepada keadaan berdiri dan kita turun untuk ikut imam. Ini perkara yang pertama berkaitan dengan ruku. Adalah satu rukun dalam solat yang ia dimulakan dengan kesengajaan. Kita melakukannya dengan sedar, kita melakukannya dengan sengaja. Bukan contoh cermin mata jatuh, kemudian gerakan refleks kita membuat kita turun ke bawah nak ambil. Tapi ketika kita dah ambil, tak apalah, tadi saya dah baca surah, tak apalah, terus ruku je. Itu artinya pergerakan kita menundukkan badan bukan untuk ruku, tapi untuk ambil cermin mata. Apa yang perlu kita lakukan? Kita mesti kembali kepada keadaan tegak berdiri. Disunahkan untuk mengucapkan Allahu Akbar untuk kita ruku. Semua ibadah dalam solat, ia adalah ibadah yang dimulakan dengan kesengajaan. Kita melakukannya dengan sedar, kita memang sengaja untuk melakukan itu, bukan kerana sebab-sebab yang lain, bukan kerana perkara-perkara yang lain. Ya. Ini
bergerak menundukkan badan untuk ruku, bukan karena sebab lain, bukan karena perkara yang lain. Poin yang pertama ini yang setiap hari kita amalkan. Ya, masa kita ruku memang kita sengaja untuk melakukannya, bukan karena dah penatlah nih berdiri, rasa selesa jika saya nak tundukkan badan, bukan karena itu, tapi karena kita tahu bahwa rukun selepas apa yang kita buat ini adalah ruku, maka kita pun ruku dengan sengaja. Ini perkara yang pertama. Kemudian yang kedua adalah menundukkan badan. Menundukkan badan, had yang paling minimal, had yang paling minimal untuk kita dikatakan sebagai ruku adalah ketika kedua telapak tangan kita sampai kepada kedua lutut kita. Ini keadaan yang paling minimal. Contoh, bagian belakang saya memang tengah sakit. Contoh, saya tidak boleh ruku dengan terlalu menundukkan badan. Maka ketika kedua telapak tangan saya boleh memegang, boleh menyentuh kedua lutut saya, maka itu adalah had minimal untuk dikatakan sebagai ruku. Contoh, ruku saya betul ke tak? Tak cantik. Ruku yang saya buat ni tak cantik. Tapi adakah dinamakan ruku? Ruku. Kenapa? Menundukkan badan di mana hadnya adalah kedua telapak tangan saya memegang kedua lutut. Dan ini adalah hukum hakam yang berkaitan dengan kebanyakan orang. Hukum hakam ini tidak berlaku bagi orang yang tangannya cacat dan terlalu panjang. Dia tegak berdiri, tangannya sampai ke lutut. Artinya hukum hakam ini tak berlaku untuk dia. Dia tegak berdiri macam ini, tangannya sampai ke lutut. Hukum hakam ini tak berlaku untuk dia. Hukum hakam ini berlaku bagi kebanyakan orang yang untuk kedua telapak tangan sampai kepada lutut perlu tundukkan badan. Untuk kedua telapak tangan sampai kepada lutut perlu tundukkan badan. Tapi orang yang mungkin pahanya terlalu pendek atau tangannya yang terlalu panjang, maka hukum hakam ini dia tidak berlaku bagi dia. Mesti dia menundukkan badan dia sama seperti orang lain. Sama seperti orang lain yang keadaannya jika tundukkan badan baru tangan sampai kepada kedua lutut. Artinya yang kedua, sekurang-kurangnya menundukkan badan ke hadapan sehingga kedua telapak tangan menyentuh kedua lutut. Ini sekurang-kurangnya. Ya. Artinya jika saya tundukkan badan, tangan saya ini hanya sampai kepada paha nih, tak sampai lagi ke lutut, maka dia tidak lagi dinamakan sebagai ruku'. Ya kan? Kalau dia macam okey kan? Tangan dia begini, kalau dia tunduk habis. Itu juga. Betul? Okey. Itu pun keadaannya sama. Keadaannya sama dalam soalan katanya bagaimana dengan orang yang tangannya terlalu pendek. Juga dia kena tengok kepada orang lain. Maka had ruku sekurang-kurangnya adalah pada mustaqimul qamah, orang yang tinggi badannya standar.
Yang tinggi panjang tangannya standar biasa, ya, tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek seperti keadaan kebanyakan manusia. Maka sekurang-kurangnya yang dinamakan sebagai ruku adalah menundukkan badan ke hadapan, bukan menundukkan badan ke belakang, menundukkan badan ke hadapan sehingga kedua telapak tangan sampai kepada lutut. Jika tangan terlalu pendek, maka sama seperti orang yang tangannya terlalu panjang, dia tengok ruku pada orang lain, tengok ruku pada orang lain. Ini kerana hukum hakam dia melihat kepada perkara yang biasa berulang, perkara yang banyak terjadi. Adapun keadaan-keadaan yang istimewa, yang spesial mesti dikembalikan kepada keadaan yang normal. Ini poin yang kedua. Poin yang ketiga tentunya bentuk yang paling sempurna. Yang sempurna adalah menundukkan badan sehingga badan dia lurus. Sehingga badan dia lurus. Badan saya Ustaz tak boleh lurus, memang dah dari dulu dah macam itu, dah bengkok macam dulu. Ini apa yang kita tak mampu, tak ada paksaan dalam agama. Tapi apa yang cantik adalah menundukkan badan sehingga orang nampak kita berada dalam keadaan ruku yang lurus. Yang sempurna adalah menundukkan badan sehingga lurus ataupun rata bahagian belakang tubuh badan kita. Dan kedua telapak tangan kita memegang kedua lutut kita. Tangan kanan memegang lutut kanan, tangan kiri memegang lutut kiri. Memegang, bukan merapatkan. Tangan bukan dirapatkan, tapi tangan genggam, pegang kedua lutut. Telapak tangan, tangan memegang kedua lutut. Okey, ini bentuk yang sempurna. Artinya jika ada yang ruku, kemudian meskipun badan dia lurus, tapi tangan dia pegang paha, dipegangkan kepada paha, atau tangannya dipegangkan pada betis, pada bawah lutut, maka rukunya tetap sah. Ruku tetap sah sebab dia telah menundukkan badan. Ikut kepada standar yang nomor 2. Ketika dia menundukkan badan sekurang-kurangnya tangan memegang kedua lutut, itu sudah dikira sebagai menundukkan badan, yang jika sesiapa melakukan perkara seperti itu, ruku dia sudah dikatakan sebagai ruku yang sah. Tapi dalam ibadah, tidak semua ibadah yang dikatakan sah adalah ibadah yang sempurna. Tidak semua ibadah yang dikatakan sah adalah ibadah yang cantik. Betul? Sama, semua ibadah pun macam itu. Orang puasa, dia tak makan, tak minum, tapi dari pagi sampai petang tidur je. Puasanya sah ke tak? Tapi itukah puasa yang sempurna? Bukan. Orang tawaf, tapi sepanjang tawaf dia hanya buat rekod video, tangkap gambar saja. Orang tawaf keliling Kaabah, tawafnya sah atau tidak? Sah. Tapi adakah itu bentuk tawaf yang sempurna? Tidak. Maknanya satu ibadah meskipun dikatakan ia ibadah yang sah,
ia tak mesti dikatakan sebagai satu ibadah yang cantik, satu ibadah yang sempurna. Demikian juga tadi, orang yang sudah menundukkan badannya. Contoh seperti saya tundukkan badan, mungkin lurus, saya tak nampak diri saya sendiri, tapi tangan pegang paha. Sah ke tak rukuk saya? Sah ke tak? Sah. Kenapa sah? Sebab dah menundukkan badan. Melebihi had yang sekurang-kurangnya tadi kita perincikan. Tapi adakah rukuk yang tadi saya buat rukuk yang cantik? Tak cantik, kerana tangan tidak memegang lutut. Yang cantik adalah kedua tangan kita memegang lutut. Contoh lagi, saya akan contohkan satu rukuk yang sah, tapi sama, kurang sempurna juga. Tengok tangan saya sampai ke bawah tuh. Sah atau tidak rukuk yang saya buat? Sah. Kenapa? Melebihi had yang nomor 2. Tapi adakah itu rukuk yang cantik? Bukan rukuk yang cantik. Rukuk yang cantik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gunakan kedua tangannya untuk memegang lutut. Apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, hadis yang bawah sekali, ya. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu an menceritakan kepada kita bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruku. Beliau mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ruku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memantapkan tangannya, kedua tangannya pada kedua lututnya. Artinya dipegang dengan betul-betul. Amkana yadaihi min rukbataihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar-benar dengan mantap memegangkan kedua tangannya pada kedua lututnya. Wa hasara zahrahu, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menundukkan sehingga lurus, sehingga rata bahagian belakang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bentuk yang sempurna. Dan pada poin yang keempat, ini yang dijadikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja sebagai rukun yang keenam, yaitu tumakninah. Wajib tumakninah dalam keadaan rukuk. Okey. Wajib tumakninah dalam keadaan rukuk. Artinya berdiam sekejap dalam keadaan rukuk yang betul. Diam sekejap dalam keadaan rukuk yang sempurna. Saya akan contohkan. Saya rukuk, boleh jadi rukuk saya betul, tapi saya tidak tumakninah. Contoh, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Boleh jadi jika ada orang tangkap gambar tepat ketika saya tengah rukuk tadi, boleh jadi rukuknya cantik. Tapi adakah saya tumakninah tadi? Tidak tumakninah. Tidak tumakninah, maka sama ada rukun yang keenam yang disebutkan oleh Al-Qadhi Abi Syuja saya tak buat, ataupun rukuknya memang dinamakan sebagai rukuk yang tidak betul, yang tidak sah kerana saya tidak tumakninah. Maka di antara bentuk kesilapan yang boleh terjadi ketika seseorang ruku, yang rukuknya juga disifatkan sebagai tidak tumakninah, meskipun dalam ruku itu dia membaca zikir. Patutnya orang yang membaca zikir dalam ruku, rukuknya tumakninah.
Tadi yang tadi saya contohkan memang tak ada masa untuk saya baca zikir. Tengok sekali lagi, saya ruku tanpa tumakninah. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Adakah kesempatan saya untuk baca zikir? Tak. Maka dah confirm ruku saya tiada tumakninah. Tapi ada orang yang dia baca Allahu Akbar, kemudian baca zikir, kemudian baca sami Allahu liman hamidah, tapi tetap rukuknya tidak dikatakan sebagai tumakninah. Contohnya, Allahu Akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi sami Allahu liman hamidah. Saya baca Allahu Akbar, saya baca zikir subhana rabbiyal azim, dan saya pun baca sami Allahu liman hamidah. Tapi adakah saya buat pause? Adakah saya berhenti? Tidak. Maka saya tidak tumakninah. Semua saya lakukan dalam keadaan bergerak. Semua saya lakukan dalam keadaan tergesa-gesa. Semua saya lakukan dalam keadaan yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang mencuri dalam salat. Orang yang mencuri dalam salat. Orang nampak macam dia salat, tapi hakikatnya dia mencuri. Dia mencuri. Dia mendapatkan gelar orang yang salat, pada hakikatnya dia tidak salat. Tuh, sekali lagi, dia ucapkan Allahu Akbar, dia baca zikir, dia ucapkan juga sami Allahu liman hamidah, tapi tiada masa yang dia berhenti sekejap dalam keadaan ruku. Allahu Akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Ruku sampai tunduk sangat. Ruku sampai kedua tangan memang memegang kedua lutut. Tapi adakah tadi saya berhenti? Tak berhenti, tidak diam, tidak tumakninah, maka rukuknya tidak sah. Jika rukuk tidak sah, solat sah ke tak? Nah, solat tidak sah. Jika rukuk tidak sah, maka solat tidak sah. Wajib tumakninah dalam keadaan rukuk. Ya. Dan artinya jika seseorang ruku bergerak-gerak, tunduk tanpa sengaja, bukan kerana sakit tertentu, contoh Allahu Akbar, bergerak terus tak berhenti, adakah ada tumakninah di situ? Tiada. Melainkan orang ada penyakit tertentu pada sarafnya sehingga memang tubuh badan dia selalu bergerak, tak boleh diam, itu dimaafkan. Ada orang-orang yang dah tak boleh kawal pergerakan tubuh badan dia terus bergerak. Masa ruku dia bergerak, masa sujud pun ada. Anggota tubuh badan dia yang selalu bergerak, orang seperti itu dimaafkan. Tapi jika keadaan seperti kita, wajib tumakninah. Sama ada tumakninah kita jadikan sebagai rukun yang terpisah dari ruku, seperti yang ditulis oleh Al-Qadhi Abi Syuja', atau ia kita jadikan sebagai syarat ruku yang betul. Sekarang poin yang ke-5. Jika kita solat dalam keadaan duduk, kita solat dalam keadaan duduk. Keadaan duduk ni beza keadaan, beza uzur, ya. Orang yang solat dalam keadaan duduk di bawah, dia tak boleh berdiri, dia boleh sujud, dia mampu sujud. Yang dia tak mampu adalah berdiri. Orang yang solat dalam keadaan duduk di lantai, duduk di atas sajadah, dia boleh sujud, dia tak boleh berdiri. Bagaimana dia ruku? Apa had sekurang-kurangnya dia dinamakan sebagai orang yang ruku? Dia dinamakan ruku ketika wajah dia tunduk melebihi had lutut. Jika saya gambarkan keadaan misalnya, ini orang yang duduk,
Ini lutut dia ketika dia duduk. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2. Okey, tak apa. Boleh dengar kan? Okey. Ketika dia menundukkan badan dia, maka kepala dia jika sehingga sini nih, ini kepala. Artinya kepala dia belum lagi sampai kepada had lutut. Dia baru dinamakan sebagai orang yang ruku' ketika dia menundukkan badannya dan wajah dia sampai kepada lutut, lebih dari lutut. Ya, artinya kalau saya buat di bawah sini boleh nampak. Ya, ini orang yang sholat dalam keadaan duduk. Dia duduk, betul? Duduk. Jika dia rukuk seperti ini, wajah dia belum lagi sampai kepada had lutut. Dia kena tundukkan sampai wajah melebihi had lutut. Artinya jika tunduk seperti ini saja, Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, belum lagi dia dinamakan sebagai orang yang menundukkan badannya. Sekurang-kurangnya had wajah dia melebihi had lutut. Contoh, ini tentunya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ini adalah keadaan sesiapa yang mampu menggerakkan tubuh badannya sehingga seperti itu. Banyak orang yang sudah rukuk pun dah tak boleh, sujud pun dah tak boleh. Dia pun solat dalam keadaan duduk bersandar. Solat dalam keadaan duduk bersandar. Sama ada solat dalam keadaan duduk di atas kerusi ataupun solat dalam keadaan duduk di bawah, dia memang dah tak boleh sujud. Dia dah tak boleh lagi menggerakkan tubuh badannya. Maka dia hanya ruku dan sujud boleh hanya dengan menggerakkan wajah dia sahaja. Sebagai contoh misalnya, ketika dia tengah berdiri dalam keadaan rukun al-qiyam, bukan tengah berdiri tapi rukun yang berdiri, maka dia dalam keadaan duduk, wajah dia pandang ke hadapan. Boleh ke solat memandang ke hadapan, tuan-tuan? Solat bagi orang yang uzur menghadap ke langit pun boleh, sebab dia tengah berbaring. Ya, orang tengah solat dalam keadaan berbaring, kemana dia akan memandang? Ke langit. Padahal dalam keadaan yang kita biasa, boleh kita solat dengan menghadap ke langit? Tak boleh. Sekarang kita tengah berbicara tentang orang yang solat dalam keadaan uzur, orang yang solat dalam keadaan tak boleh berdiri, tak boleh ruku, tak boleh sujud, dia hanya boleh solat duduk bersandar. Solat duduk bersandar. Masa qiyam, masa takbiratul ihram, masa membaca surah Al-Fatihah, dia akan luruskan pandangan dia ke hadapan. Kemudian masa dia ruku, dia ambil satu titik poin, ya, di bawah sedikit, dia pandang sesuatu untuk menunjukkan bahwa dia tengah ruku. Kemudian ketika bangkit berdiri, dia kembali pandang ke arah atas tadi. Kemudian ketika dia sujud, dia pandang ke arah yang lebih rendah lagi. Itu dinamakan solat dengan isyarat, tanpa ada pergerakan tubuh badan, sebab dia tak mampu lagi menggerakkan tubuh badan. Tapi yang tadi saya sebutkan berkaitan dengan orang yang solat dalam keadaan duduk, yang dia masih mampu untuk menggerakkan tubuh badannya, dia masih mampu untuk sujud dengan betul, maka had minimal untuk ruku adalah sekurang-kurangnya wajah dia melebihi had lutut. Wajah dia melebihi had lutut. Itu keadaan bagi orang yang solat dalam keadaan duduk. Dan maklumat ini boleh kita jumpai dalam syarah kepada kitab Matan Ghaya wa Taghrib ini, kita yang disusun oleh kitab Kifayatul Akhyar Al-Husani rahimahullah ta'ala. Dia memberikan perincian seperti yang tadi kita sebutkan. Itu berkaitan dengan poin yang kelima, orang yang sholat dalam keadaan duduk, sekurang-kurangnya wajah dia melebihi had
lutut. Oke. Saya tulis dulu poin yang kelima sebelum kita jawab soalan itu. Poin yang kelima tadi adalah orang yang sholat dalam keadaan duduk. Orang yang sholat dalam keadaan duduk, yang tadi kita sebutkan yang mampu sujud dengan sempurna, yang boleh sujud dengan sempurna, itu yang tadi kita sebutkan. Orang yang sholat dalam keadaan duduk dan boleh sujud dengan sempurna. Ya, orang yang sholat dalam keadaan duduk dan boleh sujud dengan sempurna, boleh sujud dengan sempurna, maka sekurang-kurang ruku dia dengan menundukkan badan sehingga wajah melebihi had lutut. Maka dia ruku dengan menundukkan badan menundukkan, saya tulis sambungannya di atas, sehingga wajah melebihi had lutut, sehingga wajah melebihi had lutut. Ingat, ada keywordnya di sini, dia boleh sujud dengan sempurna. Dia boleh sujud dengan sempurna. Lalu bagaimana orang yang sama ada tak boleh bergerak macam yang tadi kita sebutkan, atau sujud pun dia dah tak mampu. Sujud dia tidak mampu. Maka di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi menziarahi sahabatnya yang sakit, Imran bin Husain radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak Imran bin Husain yang tengah berada dalam keadaan sakit, sudah tidak mampu lagi untuk sujud. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada dia, jadikanlah sujudmu lebih rendah dibandingkan dengan ruku'. Orang yang dah tak mampu sujud, maka untuk dia membezakan antara ruku' dengan sujud adalah sujud lebih rendah dibandingkan dengan ruku'. Maka jika dia hanya mampu menggerakkan sedikit badannya, dijadikan ini sebagai ruku', maka sujud dengan menundukkan lebih rendah lagi. Ya, ini khusus bagi keadaan siapa? Keadaan orang yang dah tak boleh lagi sujud dengan betul. Contohnya, tulang belakang memang dah sakit, solat dalam keadaan berdiri, tapi dia akan sujud dalam keadaan duduk di atas kerusi misalnya. Maka bagaimana dia boleh membezakan antara ruku dengan sujud, membezakan antara ruku dengan sujud, di mana sujud dilakukan dengan tunduk yang lebih dibandingkan dengan ruku. Contoh, orang yang memang solat hanya berdiri, dia memang tak boleh duduk. Orang solat dalam keadaan berdiri, tak boleh duduk. Ada beberapa case, contoh misalnya dia lepas melakukan pembedahan mata, lepas lakukan pembedahan mata, yang dokter katakan tak boleh tunduk. Dalam beberapa masa tertentu dokter nasihatkan untuk tidak tunduk. Maka bagaimana dia ruku dan sujud? Dia boleh berdiri, dia solat dalam keadaan berdiri. Masa dia ruku, dia tundukkan badan dia sedikit sampai kepada had yang lebih tinggi dibandingkan dengan keadaan yang nanti dia akan sujud. Contohnya,
Untuk ruku dia seperti ini, dan untuk sujud dia lebih rendah lagi. Sampai kepada had paling rendah yang dia mampu. Contoh, jika dia mampu untuk buat sampai tunduk sangat, tapi kepala tetap menghadap ke hadapan. Sebab mata yang tak boleh tunduk ke bawah, dia boleh buat terus sampai kepada had yang paling rendah yang dia mampu, itu yang dijadikan sebagai sujud. Untuk ruku lebih tinggi dibandingkan keadaan dia sujud. Wallahu taala a'la wa a'lam. Tentunya berkaitan dengan poin yang keenam, kita semua faham dan kita semua mengamalkannya. Dalam ruku disunahkan untuk kita membaca zikir. Dalam ruku kita disunahkan untuk membaca zikir. Dan banyak zikir ruku yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang berbunyi subhana rabbiyal azim. Ada yang berbunyi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ada yang subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. Ada yang subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Banyak zikir yang diriwayatkan dari Nabi SAW untuk kita baca sebagai zikir di dalam ruku kita. Dan di dalam ruku sama seperti sujud, kita dilarang untuk membaca Al-Quran. Dalam ruku sama seperti sujud, kita tidak dibenarkan untuk membaca Al-Quran. Sebab Al-Quran dibaca dalam salat dalam keadaan kita berdiri. Dalam keadaan ruku, dalam keadaan sujud, kita dilarang untuk membaca Al-Quran. Adakah membaca Al-Quran dalam ruku dan dalam sujud membatalkan salat? Dia tidak membatalkan salat. Tapi kita telah melakukan, jika sengaja, ia adalah perkara yang dilarang oleh Rasulullah SAW. Bahkan Rasulullah SAW sendiri dilarang untuk membaca Al-Quran dalam keadaan ruku, dilarang untuk membaca Al-Quran dalam keadaan sujud. Maka kita tidak membaca Al-Quran masa kita ruku, kita tidak membaca Al-Quran masa kita sujud. Itu poin yang keenam, boleh ditulis dan kita semua kita faham. Disunahkan untuk membaca zikir dan dilarang untuk membaca Al-Quran. Oke, ada apa soalan lagi yang lain berkaitan dengan ruku? Betul? Oke. Dalam ruku dan sujud kita tidak boleh membaca Al-Quran. Tapi bolehkah kita membaca doa yang ada dalam Al-Quran? Boleh. Boleh membaca doa. Kenapa? Kita kena bezakan antara berdoa dengan membaca Al-Quran. Ini kita pun tahu bahwa ia adalah dua perkara yang berbeza. Membaca Al-Quran dengan berdoa. Ketika kita membaca Al-Quran, maka keadaan emosi kita, keadaan diri kita adalah kita tengah membaca ayat-ayat Allah. Ketika kita berdoa, keadaan emosi kita adalah kita tengah memohon dan menyeru Allah. Itu secara emosi pun dua perkara yang berbeza. Membaca Al-Quran dengan berdoa. Kemudian perbezaan yang kedua adalah dalam Al-Quran ada ayat-ayat yang panjang yang di dalamnya terkandung doa. Misalnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab." Itu satu ayat Al-Quran yang di dalamnya ada doa. Maka jika kita baca itu di dalam ruku, dalam sujud memang tak boleh. Masa kita ruku kita membaca wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa
wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar ulaika lahum, itu memang membaca Al-Qur'an. Tapi sekarang yang kita baca adalah Rabbana atina fid dunya hasanah. Semua orang yang dengar dan malaikat pun tahu bahwa kita bukan tengah membaca Al-Quran, tapi kita tengah berdoa. Contoh tadi, ketika mungkin di muqaddimah majlis tadi saya mungkin membaca, saya teringat pasti tadi baca Rabbana atina kita. Adakah di antara orang yang hadir di sini menyangka bahwa saya tengah membaca Al-Quran? Tidak, sebab semuanya pun saya nampak mengangkat tangan. Kenapa? Sebab bukan tengah mendengarkan bacaan Al-Quran, tapi tengah mendengarkan doa. Itu perbezaan antara ayat Al-Quran dan doa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Di perbezaannya mula pada niat dan kesengajaan. Satu niat membaca firman Allah, yang satu niatnya adalah untuk berdoa. Yang kedua, ia tidak ayat-ayat secara keseluruhan, tapi potongan dari ayat-ayat Al-Quran hanya berbicara, hanya menyebutkan tentang bahagian dari doa. Bahkan dalam mazhab Syafi'i disepakati perempuan yang tengah haid boleh membaca zikir-zikir dan doa-doa yang diambil dari Al-Quran, meskipun mereka berpandangan perempuan yang tengah haid tak boleh baca Al-Quran, tapi zikir-zikir dan doa yang diambil dari Al-Quran boleh dibaca. Artinya sebelum makan dibaca Bismillahirrahmanirrahim, boleh. Ya, artinya sebelum memulakan sesuatu dia, sebelum masak dia baca Bismillahirrahmanirrahim adalah perkara yang dibolehkan. Ini rukun yang kelima dan keenam, yaitu ruku dan rukun yang kelima dan keenam, yaitu ruku dan tumakninah pada ruku. Okey. Kita akan masuk pada rukun yang ketujuh dan kedelapan, yaitu i'tidal. Perkataan i'tidal makna asal dia adalah berdiri tegak. I'tidal makna asal dia adalah berdiri tegak. Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu' sampaikan kepada kita maksud yang sebenar dari i'tidal, yaitu kembali kepada keadaan asal sebelum dia ruku. Kembali kepada keadaan asal sebelum dia ruku. Ini kerana orang yang solat dalam keadaan duduk, maka i'tidalnya adalah kembali duduk, bukan berdiri tegak. Orang yang solat dalam keadaan berbaring pun i'tidalnya dalam keadaan berbaring, bukan berdiri tegak. Maka ta'rif, definisi i'tidal yang lebih tepat adalah kembali kepada keadaan asal sebelum ruku. Orang yang solat dalam keadaan duduk, maka i'tidalnya dilakukan dalam keadaan duduk. Orang yang solat dalam keadaan berdiri, maka i'tidal pun dia lakukan dalam keadaan tegak berdiri. Dan i'tidal adalah rukun di dalam solat, di mana tumakninah juga menjadi bahagian dalam rukun tersebut. Sama ada kita tulis terpisah, rukun yang keenam i'tidal, kemudian yang ketujuh adalah yang ketujuh i'tidal dan yang kedelapan adalah tumakninah, atau kita jadikan tumakninah sebagai syarat ataupun bahagian dari i'tidal. I'tidal kembali kepada keadaan asal sebelum ruku. Jika kita solat dalam keadaan tegak berdiri, maka i'tidal wajib dilakukan dalam keadaan sempurna, tegak berdiri. Artinya, jika kita hanya mengangkat kepala kita dari sujud sedikit, tidak sampai kepada had tegak berdiri, maka kita belum lagi i'tidal. Demikian juga orang yang tegak berdiri tetapi dia tidak tumakninah, tidak bertenang dalam keadaan berdiri, maka dia telah meninggalkan satu rukun yang tadi disebutkan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja, atau dia telah meninggalkan syarat i'tidal. Contoh, orang yang i'tidal memang tegak berdiri tapi tidak tumakninah. Contoh, dia sujud ruku dah betul,
Sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar. Artinya dia memang bangkit dari ruku, dia memang tegak berdiri, tapi tidak tumak ninah. Maka sama ada satu rukun dia dah tinggalkan, itu ikut kepada apa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja, atau memang i'tidalnya disifatkan sebagai i'tidal yang tak betul, i'tidal yang salah. Kenapa salah? Sebab tidak ada tumak ninah. Maka jika kita dah tegak berdiri, wajib diam dalam keadaan tegak berdiri. Bahkan jika tubuh badan kita masih bergerak, kita belum lagi dinamakan sebagai orang yang tumak ninah. Contoh, dia bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah. Tangannya masih berjalan. Tangannya tak diam, tak diam. Dengan sengaja, dengan sedar dia goyang-goyangkan tangan dia, maka dia tidak lagi dinamakan sebagai orang yang tumak ninah. Hadis yang yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di situ. Maaf. Okey, maaf, tak ada dalam nota di sini. Tapi juga dalam riwayat Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu an, yang dia menceritakan tentang i'tidal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga semua sendi-sendi ataupun tulang-tulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah berada di tempatnya, dalam keadaan tenang, dalam keadaan diam. Jika masih bergerak, maka belum lagi dinamakan sebagai tumak ninah. Ke dalam solat, setiap rukun yang kita lakukan mesti ada keadaan di mana kita diam. Pada masa kita diam itulah bukan bermaksud seluruh anggota tubuh kita diam, termasuk jantung berhenti, bukan. Semua anggota tubuh badan kita yang ada tulang, yang ada sendinya memang kena diam, ya. Tapi mata bergerak boleh, ya. Kemudian hidung, ada yang hidungnya bergerak boleh. Kemudian mulutnya sentiasa berzikir dan berdoa, dia adalah perkara yang dibolehkan. Yang mesti diam, yang tak boleh bergerak adalah anggota tubuh badan yang ada tulang-tulang yang besar nih, tangan, lengan, kaki, badan, leher, semua ini adalah bahagian tubuh badan kita yang wajib kita lakukan, kita tenangkan semasa kita ruku, kita tenang ketika semasa kita i'tidal. Dan kita semua tahu di dalam i'tidal banyak juga zikir-zikir dan doa yang diajarkan dari Nabi SAW. Tapi perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui, dalam mazhab Syafi'i, i'tidal disifatkan sebagai rukun yang ringkas. I'tidal disifatkan sebagai rukun yang ringkas. Rukun yang ringkas, kita tidak boleh dengan sengaja diam tanpa baca apapun dalam tempoh masa yang lama. Contoh, kita berdiri, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd. Diam je. Orang yang diam dalam tempoh masa yang lama, dalam mazhab Syafi'i boleh membatalkan solat dia. Boleh membatalkan solatnya. Kenapa? Tiada dalam solat kita diam tanpa ada zikir dan doa yang kita baca. Tapi jika masa i'tidal, memang masa untuk membaca doa kunut. Nah, kita baca doa kunut 1 jam pun boleh. Yang tak boleh, berdiri i'tidal, diam, tak buat apapun, tak baca apapun. Yang kadarnya dalam mazhab Syafi'i, jika dia diam, tak baca apapun dalam keadaan i'tidal, sama tempoh masa dengan orang membaca surah Al-Fatihah, maka solatnya dah batal. Kenapa solatnya batal? Sebab dia melakukan solat yang tidak dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
dia melakukan satu perbuatan diam tanpa ada syariatnya di dalam agama. Dia melakukan satu perkara yang salah dalam sholat. Ya, bukan bermaksud i'tidal mesti ringkas, tak boleh baca doa kunut yang panjang. Bukan itu maksudnya. Jika kita masa i'tidal, kemudian kita membaca doa kunut, doa kunut sepanjang apapun kita baca, 1 jam ke, ada orang membaca doa kunut 2 jam, maka solatnya tetap sah. Yang batal dalam mazhab Syafi'i adalah sesiapa yang i'tidal diam dalam tempoh masa yang sama kadarnya dengan orang membaca surah Al-Fatihah dalam keadaan dia tak baca zikir apapun, dalam keadaan dia tidak membaca doa apapun. Ini beza keadaannya dengan orang yang membaca zikir i'tidal tapi memang dia baca lambat. Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma min syai'in ba'du ahlus sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti. Itu panjang, tapi dia tidak diam, dia baca doa. I'tidalnya sah atau tidak? Sah. Apa? Yang belakang. Makmum semua ditanggung imam. Makmum, solat makmum, jika ada kekurangan, kesilapan ditanggung imam. Imam baca zikir i'tidal panjang, makmum hafal hanya Rabbana lakal hamd. Udah. Apa yang selepas itu makmum diam, tunggu imam membaca, maka kesilapan yang ada pada makmum ditanggung oleh imam. Wallahu taala a'la wa alam. Ini rukun yang kelima, 6, 7 dan 8. Ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan perkara ini? Ya. Oke. Zikir i'tidal yang paling ringkas adalah Rabbana lakal hamd. Boleh juga Rabbana walakal hamd. Boleh juga Allahumma Rabbana lakal hamd, atau Allahumma Rabbana walakal hamd. 4 riwayat ini semua diperincikan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Maka itu diantara zikir i'tidal yang ringkas. Sebagian dari zikir i'tidal yang panjang tadi, yang tadi saya baca tuh, yang saya baca perlahan, itu diantara zikir i'tidal yang panjang. Maka zikir i'tidal yang panjang memang jika kita baca perlahan, dia akan lebih panjang dari surah Al-Fatihah. Ya, tapi ia tidak merusak solat, ia tidak membatalkan solat. Sebab yang membatalkan solat dalam mazhab Syafi'i adalah orang yang i'tidal, diam dalam keadaan i'tidal, tidak membaca zikir apapun, dan kadar dia diam melebihi kadar ataupun sama dengan kadar orang membaca surah Al-Fatihah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang saya boleh kongsikan dalam pertemuan kita di petang hari ini. Ada apa-apa soalan berkaitan dengan perkara yang lain ya Kak? Yang itu ada? Oke. Membaca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Itu diantara zikir yang cantik untuk kita baca dalam i'tidal. Sebab zikir dalam i'tidal ini banyak. Yang tadi saya sebutkan 4 itu zikir i'tidal yang paling pendek, yang paling ringkas. Rabbana lakal hamd. Yang sederhana macam tadi, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Ini dibaca oleh seorang sahabat Nabi SAW. Kemudian Nabi SAW menyatakan itu sebagai satu zikir yang cantik. Para malaikat berlumba-lumba untuk menulis kebaikan dari apa yang dibaca oleh orang itu.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Oke, syukran hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.